Salut les bourgades, j'espère que vous vous portez bien. Aujourd'hui je vais aller chez Darty pour ma GoPro 10 qui est normalement au guidon mais qui s'éteint toute seule. Des fois elle s'éteint pas, des fois elle s'éteint au bout de 2 minutes, des fois les fichiers sont corrompus, des fois elle s'éteint pour un défaut de batterie alors qu'il lui reste 70% de batterie. Donc là je vais aller chez Darty voir s'ils peuvent faire quelque chose. C'est une batterie que j'ai achetée d'occasion sur Bon Coin, sans facture, sans rien. Donc du coup passer par le Bon Coin, par GoPro directement, ça serait un peu long, le temps de faire le ticket sur le support et tout. Je vais aller voir dans un magasin en direct. Voilà, je vous dirai ce qu'il en est après les gars. T'en veux un exemple de bâtard là? Donc je disais pour la GoPro, donc elle se coupe toute seule, que ce soit en batterie enduro ou en batterie bleue classique. Elle se coupe toute seule, il n'y a rien à faire, je sais pas, peu importe la batterie. Alors je pensais que c'était un problème de carte mémoire, mais elle est neuve. Et sur la 12, ce problème-là ne revient pas. Donc en fait, je pensais que c'était un problème de batterie, j'ai changé les batteries plusieurs fois, ça n'a rien à voir. J'ai changé la carte SD et ça a fonctionné un jour et après ça a remis et ça refait exactement pas de la même chose. Donc bien relou, bien chiant. Je me rends chez Darty pour aller faire un petit devis ou voir s'ils savent d'où le problème peut venir. J'ai trouvé une solution rapide, à pas cher, enfin à pas cher. Je suis prêt à reprendre une Note 12, donc je vais pas dire à pas cher, mais je préfère sauver du matériel que l'envoyer. J'ai voulu la mettre sur le Bon Coin à 80 €, je reçois des offres à 48 €. Ça aussi le Bon Coin les gars, un jour je ferai une vidéo dessus parce que c'est quelque chose.
suis arrivé chez Darty. Je vous reprends après une fois que j'en saurai un peu plus. Bon, mais du coup les gars, c'est mort. Darty vient de me dire que sur ce genre d'appareil ultra compact, c'était soit on jette, soit on renvoie à GoPro. Le problème c'est que ça va prendre trop de temps, le temps que je renvoie à GoPro. J'ai pas de facture, j'ai pas de garantie. Ça va me prendre 10 plombes. J'ai pas que ça à faire. Donc je vais la mettre en vente sur le bon coin pour pièces. Pourra toujours servir quelqu'un qui connaît le filon. Enfin voilà, il y aura toujours quelqu'un qui saura y faire. J'ai pas trop de problèmes pour ça, pas trop de soucis pour ça. Allez, encore un qui dort.
Refroidi, mes mères, refroidi.